Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ. Ɛ cuɛ mɛn ta̱a̱n siɛn Africa. Ɛ ram mi dɔ̱ŋ lɔcdɛ. Nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn ti liɛŋ kɛ ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ kɛ Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi jadid mi ban liɛŋ gua̱a̱th ɛmɛ. A lɛr banɛ liŋ, ta̱a̱ dan in ci ŋuan cikɛ tuɔɔk jɛ rɛy wec kä South Sudan. Tëëkɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, jɛ kumɛ ja̱a̱ni kiɛ kumɛ Kiir Mayardit. Kulɛ ruac ni Michael Makuei Lueth kɛ jɛn ruac ɛmɛ. Can mɛn dan in ci kɛn lat gua̱a̱th canɛ liŋ kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛnɛ Angelina Teny ala man dhuaarɛ. Ban ruac ɛmɛ ban jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca nɔŋ kɛ jɛ. Ruac ɛn ca lat ɛ kumɛ Kiir Mayardit kɛɛl kɛ decdɛ SSPDF, kɛ National Security, kɛnɛ dec ni kɛ diaal, kɛ general kɛ diaal. Ruac ya wä kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ci kɛ lat ɛn ɣöö Angelina Teny, man dhuaar Doctor Riek Machar, kɛn i̱ ka̱n kɔn yiɛn rɛy wec kä Juba. Tëëkɛ ruac mi ca lat ɛn ɣöö jɛn ni ca jɛ yiɛn kɛ cäŋ ëëdan ëë ca dhɔriɛn ca jɛ wä mak, tëë kɛɛl kɛnɛ Doctor Riek Machar rɛy dhuaariɛn. Ɛnɔ, ci kɛn lat ɣöö nɛnɛ kumɛ Kiir Mayardit kumɛ ja̱a̱n ɛn ɣöö ka̱n Angelina Teny ka̱n kɔn yiɛn kɛ ruacdan ci kɛn lat. Kɛn kɛ tukdɛ kɛ gua̱a̱th in nhiam i̱ ci dee cɛ wä rɛy dhuaar Doctor Riek Machar, cu kɛn Doctor Riek Machar cu kɛn yiɛn, kɛn i̱ diaal kɔn tin dhɔrɛ cu kɛn i̱ diaal joc cäŋ, cu duɔ̱ni Doctor Riek Machar kä Angelina kɛ bodyguard kɛɛl kɛ ruaadɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, ci kɛn ku lar nɛnɛ Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dan ɛn ca jɛ liŋ kɛ jɛ ni diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä jɛn thuɔ̱kdɛ ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɔ Makuei Lueth ɛ gua̱n kac kä ti la latdɛ kɛn diaal kɛ ka̱a̱cni. Gua̱a̱th i̱ dan cɛ kɔ lat ɛn ɣöö i̱ thilɛ kum Uganda kiɛ dee Uganda mi ca naŋ rɛy wec kä Juba kä cuɛ bi tuɔɔk ɛn ɣöö ci dee Uganda cɛ wä. Ɛn mi ci Michael Makuei Lueth ɛ latdɛ kac kɛɛliw ɛnɔ. Kɛn ɛ jɛn ram ca yiɛn kä ruaadɛ Doctor Riek Machar, jɛn i̱ Angelina Teny ŋot ɛ guurɛ latdɛ la wi̱i̱ kä muk tɛp kɛ ruacdan cɛ lat kɛ jɛ. Ɛnɔ, thil ram mi ciɛ woc rɛy kuäärädɛ min tëë thi̱n. Ɛnɔ, ko mɛn daanɔ tuɔɔk ɛn tämɛ, kɛn lat kɛn ɛ gua̱a̱n ɣöö cikɛ Doctor Riek Machar ci kɛn woc kä kuäärä. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in lat kɛn ɛ jɛ, kɛn i̱ the next move ɣöö ba jɛ woc kä commander in chief, kä ba jɛ woc kä vice president, ɛnɔ rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p dan in ci kɛn lat kɛ jɛ. So mɛn thi̱n, ti diaal lat kɛ ti, wut ɛmɛ mi cɔal kɛ Michael Makuei Lueth ri̱wdiɛn diaal kɛ ka̱a̱cni. Doctor Riek Machar thil ram mi dee jɛ kɔn woc, thil ram mi dee jɛ woc kɛ ɣöö jɛn ci commander in chief kä kumɛ ja̱a̱n, jɛn ɛ commander in chief kä SPLM-IO. So, cäŋ tëëkɛ ni ti ci lat ɛn ɣöö i̱ ba jɛ woc kiɛ ba jɛ woc gua̱a̱th dan tëë thi̱n nɔmɔ kɛɛliw ɛ kac, ci true. Nyɔk, Doctor Riek Machar ta̱a̱ dan tëëkɛ jɛ rɛy wec kä Juba, tëë rɛy wec kä Juba kɛ kui̱ gaat kɛnɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn ɛ kɔn tin go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä South Sudan. Cɛ te rɛy wec kä Juba kɛ lua̱ŋdɛ, ɛnɔ ci jɛn. Mëë wëë rɛy wec kä Juba jälɛ kɛ tet kɛ thilɛ dec mi di̱t jäl kɛ jɛ. Ɛn dec ɛ danɛ pay kɛp dhɔrɛ mi ca mi kiɛn naŋ kɔ ca mi kiɛn naŋ pan. Ɛn gua̱th i̱ danɛ kap kɛ jɛ thi̱n mi ben a dhɔrɛ. Ɛn kuak dhɔrɛ rial ca kɛ naŋ cɛ mɛn ca liŋ. Ca kɛ kual tuk ŋuan lo̱ŋ ca kɛ naŋ cäŋ ɛ dec ni lo̱ däk kɛn cieŋ. Jɛn dan ɛn cia liŋ kɛ jɛn thuɔ̱kdɛ nɔmɔ. So min go̱o̱r kɛ lo̱ŋ, Doctor Riek Machar nhɔk ɛn ɣöö dee mal dɛr ti thi̱n, but kua jɛ lɛ lo̱k kɛ Kiir Mayardit. So kɛ go̱o̱r jɛ ɛn ɣöö bɛ Doctor Riek Machar bɛ jɛ dismantle kiɛ bɛ jɛ yar lo̱ bɛ jɛ woc kɛ SPLM-IO, jɛn duɔ̱ɔ̱p dan yiɛn ɛ jɛ kɛ jɛ kɛɛl kɛnɛ ji̱ kua̱r diaal. Nɛy ti kɔn ca yiɛn kä kumɛ SPLM-IO ŋot ɛ thilɛ kɛ thok mi ca ni nööŋ cäŋ ɛ kɛl. So ɛ jɛn dan go̱r nɔ di yɛn liŋ, ni can di̱i̱t mi can liŋ kɛl. Ka bɛ tit kön African, cua wecdan lɛ dɛks, kuar cuarɛ gal lɛ dɛks, cuarɛ wi̱i̱ kɔn lɛ dɛks, wecdan jɛn bɛ cop di. Hey, guecɛ guari kɔn sin thilɛ mi guam lɛr kɔn, kɔn madɛ rodan. Africa, Africa. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ. Rɛy riŋ ni tin kɔn diɛl Africa. Tin cuɔ̱ŋ ni tin. Palɛ tɛr wi̱i̱. Yeah. Cuɔ̱ŋ nɛ kɛ. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia ruany ti̱ti̱ ca kɛ liŋ, ɛn banɛ nyɔk jek kä lɛr dɔ̱diɛn kɛ gua̱a̱th ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.